Lo parent into lokuthiwa uzenza iboss umntaka bawupha ku-Annelise emva kokubethwa ngumakazi zenza iboss phaa kuyena ku-Annelise xelele njeni madoda aziva tu ezintwana kaloku Miss Jack ubulindele ntoni kuyo wena thini kuthiwa yibhuli mntaka bawo hayi mani sububuza wena awuzazi uba wenze ntoni awukwazi lonke incwadi ka-Annelise heheza thetha suheheza ntoni Annelise ndongxaki yam nam mfethu ndinofethu kuwe la wena ndintswempu nawe andinaxesha lobuntswempu bakho mna zilonke zincwadi uzoyibhatala ibuntswempu bakho mna yona andinaxesha layo kwedini kamakazi kwedini kutheni khona ishati inje bethu nani nizoembarasa isikolo mani andiyazi le nto utheni ishati inje ishwabene ohlobo siphi iskipa naskipa meme ndiyakho ayini phaa kum ayisuka lona ifaka anyelwanga ngumakazi zewuthi qinge empahla apho ingathi ilunywe yinkomo awume Annelise suthi kuthetha ukuyithetha nawe kwedini wenze ntoni mani ntoni uyenzileyo wena minyeri ngubondibona phandle meminyeri ubondibona bukhe wandibona minyeri nantsika khazunceda ka-Annelise angala nceda akho mna why you 12C ethetha into enye nje kutheni wonke umuntu ezawuthi nguwe kutheni ezawuthi banguwe lo ukwazi bencwadi amarongo ke ngoku zam ukuthi amehlo amarongo akude meme nje ndithini ningxakile mem yazi u-Annelise ubhizi uhlekisa ngam apha esikolweni mem ubhizi uhlekisa ngam wathi if ndizibulale ke ngomso mem uzazibulala uthi uzibulalela nje xa uzibulala wathi if ndizibulale mem because ezizinto abantu bezibantwana bezibulala besikolo abantu bafana nabo no-Annelise xa udicide ukuzibulala uzawuthi uzibulalela ntoni phakathi kwethu ntoni ngokutengathi libeleze ndilithwiqencwadi ikrazulelwenomntana nje mani le ncwadi yona ikrazulelweni yaba yinkuku nekati phakathi kwethu anzi ube ndibuza into enye each and every time over and over again ikrazulwe ngubani kutheni kusuthiwa nguwe ekwazulileyo le ncwadi instead uyincwadi ezingakrazulwayo waye ungawengxaki yam emapha esikolweni mani bayandigezela iphinde ibengenye banoyisombulula ngokwam le ngxaki uthi uzayisombulula uyasombulula ngokuthini na wena naparanation iphinde ibe yingxaki ithi incwadi yam mna okunoku mem uyavuya wena hayi usile ngoku kwedini kutheni ukhomba nje thatha besibindi zokhomba ndimkhombi mem tishara ndimkhombi usile lo mntwana usile wena qha awuziboni nansi ingxaki yakuba awuziboni ubusile wena xolo mem xolo yabona intetho leya yakho ayinantlonipho tu and uphume finish apha kum and loo nto leyo indenza ndifuna ukukususpenda ewe mem ewe suspend unensuspenda mem usabuza hayi ndivumelana nawe namister hayi buyamo if usaqhubeka olihlobo makasuspendwe because asizumkwazi ukugcina nathi apha gezela thina uma wena apha kule office mani usenela ncwadi xa uready please yazi kunjalo ndithetha le nto uba abazali abaqeqeshi tu hayi size bazali ndilento Mr Jack abazali bayaqeqesha qha abantwana beva abantwana aba ama-2000 ndiyazi ke nawe ndistation